Siad. Cycrydd wedi chymryd yn sydyn at y gŵr ifanc, Tyler Brock. Brock yn troi yn gelfydd yn erbyn Sears. Pas dda fyd i Harling. Harling, ergyd i Shell! Ac mae mewn! A mae Harling wedi rhoi Caerfyrddin ar y blaen. 5 munud wedi chwarae ar Barclatham. A Harling ac ergyd i Shell yn twyllo Dave Jones ac amddiffyn ar y binied. Ac oedd hi ar y postyn. A Caerfyrddin ar y blaen. Nawr te, cyfle i'r Drenewydd i wrth ymosod. Mitchell allan at Bountford. Mae Mitchell wedi parhau a'i rediad. Bountford yn anwybyddu fe. Cyfle mergyd falle. O, tackle yn hwyr gan Lee Sermon. Mae'n bledio bod wedi ennill y bêl. Ond Iwan Griffith yn mynnu i fod i'n drosedd. A dwi'n meddwl bod e'n benderfyniad cywir. 10 munud tan yr hanner. Cyfle fan hyn i'r Robinied. Price dros y bêl, dros y wal, ac mae'n dod ar sgôr yn gyfartal. Ragorol gan Jamie Price, oedd e'n ffafrio'r chwaraewr trod chwith i gôl gyntaf o'r tymor. Yn ei chrymanydd i dros y wal ac allan o afel Leedsy. Luke Bountford ar tafliad hir. Mae Mills Evans lan o'r cefn, tuag ato fe mae'n mynd, mae'n cael ei ffynio'n glir. Dyma Brock. Brock yn methu rheoli Williams, a mae yna lawio gan Lee Sermon. Sermon ar gerdyn melyn. Oedd yna ddewis ganddo fe fanna. Mi oedd i fraich e lan. Price yn mynd am ei ail gôl. Ac o'n i'n meddwl bod e wedi sgorio. Mae hwnna yn arbediad campus gan Leedsy. Williams yn codi. Rushton ar draws. Bale wedi chadw'n fyw. Bountford at y postyn pella, dyma Mills Evans yn codi fe sy'n ennill y peniad. Mitchell ar y foli, a'r cyffyrddiad ola gan Jamie Reid. A mae Reid wedi rhoi Drenewydd ar y blaen yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau. Pwysau'n cynyddu ar yr hen air. A'r cyffyrddiad holl bwysig gan Jamie Reid. Lle gan Mitchell. Dim ond Hanford ar draws, dyw e ddim y cyfle yma. Mitchell yn torri tu fewn, yn prynu amser i'w hunan, yn chwilio am y rhediad, y bêl yn gwyro, ac yna cyffyrddiad at Bountford, cyflem dair, arbediad ragorol arall gan Leedsy. Ond symudiad gorau'r gêm, efallai gan y Drenewydd. Williams eto yn uchel. Teg at Bountford, y peniad lawr gan Jamie Reid, a cyffyrddiad gan Leedsy. A Leedsy ar hyn o bryd yn cadw Caerfyrddin yn y gêm. Walsh. Sydd i Jamie Price. A Bryce i weledigaeth yn dod o hyd i Jamie Reid. O'r cyffyrddiad cynta yn gampus. Ond i ergyd trod dde dros y bar. Thomas sydd yn colli'r meddiant fyna i Tom Goodwin. A mae yna lef yn hyn i Craig Williams lawr o'r asgell dde. Yn ei chwarae mantais, Williams yn croesi. Rushton! A Rushton yn rhwydo'r drydydd i'r Drenewydd. Y croesiad yn ardderchog gan Craig Williams i lwybr Nick Rushton i ail gôl o'r tymor. Y bas ymlaen, a dyma ni ein golwg gynta ar Joel Kenton. Kenton yn gwisgo rhif 2, yn edrych yn gyflym iawn. Cyflem ergyd isel. Mae'n cael ei harbed unwaith ac yna'r ailwaith gan Leedsy. Yr ail ergyd yn dod oddi wrth Nick Rushton. A'r Drenewydd yn methu manteisio. Price at Claws. Claws yn ennill y peniad lawr. Ac mae bedwerydd i Jamie Reid. Edrychwch ar y dathliad. Ail gôl Jamie Reid o'r prynhawn. Pedwerydd i'r Drenewydd. Ac yn cyrhoni perfformiad campus gan y tîm cartre. Look, I'm being picky, but 4-1 could have scored a lot more as well. But it's a good win for us, and it's an important one because they take a lot of confidence from that. Like I say, it's a new group forming, and you saw it again today in patches where I thought we played really well, really well. Mae chwarae tair, colli tair, ath dim byd yn iawn i chi heddi? Mae lot o gwaith ymlaen fi, ach y chwaraewyr. Does dim pwynt ar hyn o bryd i panic. Mae lot o gemau sy'n weddill. Mae fixtures yn anodd. Pawb yn gwybod hynny. Mae rhaid i fi gweithio gyda chwaraewyr. Chwarae teg i Newtown. Wedi chwarae na'r ar diwrnod. Cychwyn da iawn i Caerfyrddin.
ond ar ôl hynny, chwarae i Newtown wedi chwarae'n da iawn. Trobwynt y gêm efallai, y gic rhydd na gath I ddyfarnu yn erbyn Lee Sermon Caerfyrddin Melin. Beth yw'ch barn chi? Mae'n anodd I fi I dweud rhywbeth ffyniadol am y dyfanor, am y penderfyniad, achos mae FAW gyda mwy o'r arian na fi.